Marahinal daw sa indo mga ka-hometown. Yaong kami digdi ni Loren sa bukid. Yaong kami digdi sa tahaw kang kagubatan. Medyo mainit ang panahon ngunyan kaya grabe ang ganot ko. Ngunyan makakakan mo na kami ta ano yan. Gutom dahil kami nakapagpamahaw. O yan na guys si Lawrence. Nag-start na siya magkakan. Mayo kaming nabakal na panira dahil kami nakasaod kaya dilata lang ang panira midigdi sa bukid o. Century tuna. So bago si Lawrence, sige ang abo, lalong-lalo na duman sa mga tukadunon ang agihan. Nasipon kaya siya sa kaabo, kaya mapagal pag mga patukad ang agihan, kaya inaabo siya. O sige guys, makakan mo na kami guys, ano yan, gutom na. Update mi na lang kamo atyan kung anong gigibuhon mi digdi sa bukid. Iniba ko pa lang guys digdi si Loren sa bukid ta gusto kong maobserbahan niya kung paano mabuhay digdi sa bukid. Tapos na kami guys na magkakan. Arachan mahanap akong pantanom na nyog. Itong mga tambuan lang. Itong mga nalihisan kang inot na pagkupras. Tapos nagtarambo na. Mahanap ako tapos itatanomin ni Lawrence. So nakakuhaan ako guys ng saro o yan o. Nyog na may tambo na. Bali, dua pa lang sinda na magkataid o yan si saro tapos ini ang saro. Pwede na ini dawa alipot pa sana ang tambo. Duman na lang siya malaba kapag nakatanom na. Kuya pa guys, pantulo na ining nyog na nako akong pantanom. Dakol talaga digdi guys nalilisan ng mga nyog tapos natarambo na lang ta maduot, masukal. Ngayon guys, oh, nasa kagubatan kami oh. Talagang makahoy, maduot. O yan na guys, oh, apat lang sinako akong nyog na may tambo na. So itatanomin na muna. Haraat yan kung sakaling may oras pa mahanap giraray kami. Pagkatapos na maitanomin ng apat. Makalot ako mga ka-hometown ning tatanuman kayo ng nyog. Digdi mga ka-hometown sa bukid. Gasangan digdi. Magapo. Yan o. Mga gapo. Dawa dyan sa irarom kang kakalutan ko kadakol. Dadawag din do, intiro bagang naglalagatob ang gapo sa irarom. Pero dawa magapo yan, may problema yan. Matambo manggirawe dyan ang nyog. Igwa maning halong daga. Kung kamuti sana ini. Dahil gaya, nasa na kung kamuti yan. Oh. Okay na mga ka-hometown. One down. Tanong ko na si Saro. Tulo pa. Okay mga ka-hometown. Panghuri na iniyo. Ining itinatanom ko ngunyan. Pang siyam na po ning nyog. Nakuha naman kaya kami ning batag naman ang itatanom eh. Nakuha ako duwang puon lang. Tapos dadaround mi duman sa baba. Duman mi itatanom. Ini mga ka-hometown. Ini ang suhi kang saba. Kukuanan ko tayo di ita-transplant ko. Ang hinahanap ko kuta mga ka-hometown itong medyo daradakula na kaso hayo pang available. Ini ang pinakadardakula ng suhi kaniyong saba. Lilipat ko duman sa patag, dumakot tatanong.
po ng tanan mga ka-hometown. Mahal kaya mga ka-hometown ang sa banwaan. Kaya kaipuhan ko magtanom. Para makatipid-tipid. Para dai puros bakal ang mga pagkakan. Tigmarahalan kaya kunyan kang mga pagkakan kaya kaipuhan magtanom. Ang problema mga ka-hometown, minsan may mga ang batag digdi. May hilang. Mahiling mo sige ng papayat. Nabubulok ang nalalapa yan hawak. Sana ining mako ako mayong hilang. Taon-taon. Siguro mga bago ni magbunga mga santaunon kung pagka-transplant. Sana dai magpara may magparabagyo. Kapag nagparabagyo, magkakaburwal ini. Okay, nabungkal ko na mga ka-hometown. Pwede na. Tatahubang ko pa mga ka-hometown para yan. Supling pag-iraray ini ulit. Sulit ang daga. Ngayon ako mga ka-hometown na ako ang yan. Ako ang sa banader dakula kaya ini na lang latundan. Kakalutong ko. Dakul-dakul man.
Masa, sino? 500 isa. Hindi pa nakapos yung bunot. Si Kang nakaagi ano to ano? Nasa 900. Ah, Itong nakaagi nasa 900. bra, kaya sa sarita, diba? Hindi, para ano, baka nasa, nangyayari yan. Taro ko na niyo, pa, nagawang panok na sa kangga. Yun na nila, sa taga suma. Ito yung kangga manggaray. Eh, ngapit at kalbo. Ayun, kumalig mo. Kumalig na. Yun na mga compound. Kalot ko na. Sana magbuhay mga ka-hometown. Sana ba ko itong may hilang ang nakalot ko. Ay, kaya may mga hilang mga ka-hometown.